saa sya vilingi wa maũvoo. Mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, matukũ nĩ 22 mwei wa kelĩ mwaka wa 2026, na nĩ mũthenya wa Wakyumwa. Nĩna wĩkwatyo kana Wakyumwa waku wendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla, nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Twĩambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwakũlya atongoi ma Ũkamba ala mekwenda kũkitĩa ivĩla myanyanĩ yĩ kĩvathũkany'o na kyama kya Wiper kũeka kwĩkathĩĩa na kyama kĩĩ, na vandũ vake kũkwatana na mũtongoi ũyũ kũthi nza wa Ũkamba kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Kalonzo aweta kana ala makethĩwa mayenda tikiti ya Wiper makakwata kwa nzĩa sya ũw'o na umĩlu. Ndeto syake ikwatwa mbau nĩ seneta wa kaunti ya Kitui, Enock Kiio Wambua, aimenda atongoi ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkamba kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ mbee wa ivĩla syoo ene. Aũme aa mũkwenda ivĩla kũũ, tũthi twamanthe ũsumbĩ. Nĩ sawa sawa? Vau vai na ngũĩ. So that this is a serious effort, eh? And I want also to tell you guys, in fact, ona ndikwenda mũndũ ambe kwasya, "Hey, the six, the six, the six." Mwĩkese kuwa Mũkamba asya, "Hey, mwĩkĩlĩe mwana ngoi ate mũsyae." You have to be serious and strategic. Tutafute mambo haya. No, not kusema, "Oh, the six, the six," but you have to go and look for it. Now, one thing is, you must believe in it. What I said last Saturday, ĩla twanavaa Kyuso, nyie ndyĩ na ũndũ na mũndũ o na ũmwe. Kĩla neesya nĩ onthe ala makwenda ivĩla na tikiti wa Wiper, it will be free and fair. Ũla ũndũ senator waneena, vai mwaiwa mũndũ kwasya, "Ĩ, nĩna tikiti vaa kw'oko," mwĩtĩe volisi. Because ũyũ nĩ ũsu mũkengani. Tikiti ĩla ĩvo nĩ ya Kalonzo, nanengiwe 10th of October. Nanengwe kyama kya Wiper. Na nĩwa nĩkwatanĩa angĩ na Gachagua na Sifuna, asu onthe. Kana ti w'o? Nĩ tũneenei kĩu twĩ vaa Sikuru. Na tũkuma vaa Sikuru tũthi Ilovi twaneene kĩu. Na tũkuma Ilovi tũthi Kisumo twaneene kĩu. Na tũkuma Kisumo tũthi Kisii twaneene kĩu. Tũikaneene ũvoo wa ũsumbĩ wa Kalonzo wa Musyoka vaa Sikuru na tũiminĩa vaa. Sasa andũ maitũ. Kwa hiyo tutoke hapa twende nje ya Kitui, nje ya Mwingi, nje ya Machakos, nje ya Makueni, tukatangaze injili ya Kalonzo Musyoka kuwa the next president of the Republic of Kenya. Sawa sawa? Andũ atatũ nĩmaisye mathayũ moo, angĩ 11 maitiwa na maũmĩsye ĩtina wa mbanga ĩmwe ĩla ĩkũnisye maloli elĩ ma trela na ngalĩ ĩla yakuie 14 kĩsionĩ kya Kĩĩma Kĩũ Makueni, lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Mombasa. Mbanga ĩkĩtĩkie ĩtina wa ĩloli yĩmwe yĩla yĩũtata kũvĩta ngalĩ ila ingĩ mbee wa ũkongana na ĩloli ĩla yĩũkĩte mbee wayo, na maloli aa elĩ makonga ngalĩ yakuie 14 ĩla yumĩte Mombasa yĩendete ngalĩkonĩ sya Ilovi na kũtuma ĩvalũka na kwĩka mbanga. Ala maumĩie mbanganĩ ĩsu nĩmasembiwe sivitalĩnĩ wa Sultan Hamud, mĩĩ ya ala matiiwe nĩ thayũ ĩyĩiwa nyũmbanĩ sya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ ũsu. Today at around 3 p.m., we were able to get 13 casualties who were involved in an RTA along Mombasa Road at a place called Salama. So we received them, they were fatally injured. Among them, we were able to manage many of them. We didn't have any death in our hospital, but three succumbed at the scene of accident. Tuliingililia kwa gari Emali, ikatubeba. Tulipofika Salama, lori ilikuja ikiswipe. Ilipokuwa ikiswipe, dereva akajaribu kuiepa, ikakuja ikatugonga. After kutugonga, tukaanguka chini. After there, ndio tulikuja kuokolewa. Mimi nikajing'ang'ania, nikatoka, nikatokea kwa windscreen. Sasa hapo ndio nilijaribu kuokoa wale watu wengine wenye walikuwa hapo, kuvuta mlango. Nikasaidiwa, tukabebwa, tukaletwa huku hospitali Sultan. Matibabu nimepata. Saa hii na feel vizuri. Nangojea tu kupata dawa. Nilikuwa hapa kwa karibu na barabara nikitoka nyumbani. nikikuja hapa sokoni, na nyuma yangu nikaona lori ikiwa na randaranda kwa lami. Ikiwa na randaranda kwa lami, ikitafuta mahali ya kukimbilia, mimi nikakimbilia, nikaingia kwa msitu. Kuingia kwa msitu, kutembea mbele, kuona Nissan imeanguka mbele yangu. Kumbe imegongwa na ile lori ilikuwa imerandaranda kwa barabara. Right now, four were referred and nine were able to be discharged home. Many had soft tissue injuries and fractures. Maovisa ma volisi Kayole nĩmeekĩa mbĩnĩ athoosya ma vangi ĩtina wa ũsukĩĩw'a maũvoo asu nĩ ene nthĩ kĩsionĩ kĩu. Kwĩanana na Sub-County Commander Wanjiru John Owuoth, esilĩlw'a elĩ evo mũndũ mũka ũmwe na mũndũũme, ala meũtw'ĩka ta mathooasya vangi nthĩnĩ wa estate ya Obama kũu Kayole nĩmeekĩwa mbĩnĩ. Kĩlo 130 sya vangi na ngalĩ ĩmwe ĩla ĩkũtw'ĩka tayo ĩtũmĩkaa kũnyaĩĩkya vangi ũsu nĩsyakwatĩkana kĩsionĩ kĩu. Esilĩlw'a asu maivangĩwa kũvikwa kotinĩ ĩtina wa volisi kũmanya vala vangi ũsu umĩte. Si wasimame pale. Obama Estate. We had an intel about these hard drugs, that it is being suspected somebody is using one of the houses within this area to store these hard drugs, then transport them to other areas. So we laid an ambush today, and apparently they were caught. Two people were arrested with these hard drugs with the different number plates. And we also suspect that the one which is attached and affixed to this vehicle is not the correct number. It's just to confuse any other person that may be suspecting. It is just advice to members of the public to continue cooperating with the police so that we don't allow this type of business to continue within our area, because it destroys young people. Street value ni kama 3.1 million. Kama milioni 3 na about 130 kilograms. Imewekwa na some sellotapes. Wamefunga vizuri ndio wapeleke mahali wanaenda kuuza. Kwa Maũndũ ma kĩsomo nthĩnĩ wa masukulu 16 kauntinĩ ya Makueni meĩkwatĩw'a kwaĩla na maũsũngĩo ma amanyĩw'a mĩtianinĩ mĩnene nthĩnĩ wa masukulu asu kwaĩlanga, ĩtina wa moo kũtetheka na mawalany'o me kĩvathũkany'o ma kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmasomea mawĩthyũlũlũkonĩ maseo kuma ĩkundinĩ yĩmwe yĩte ya silikalĩ. Katĩ wa masukulu asu nĩ vamwe na sukulu wa mũsingi wa Yĩeinĩ, ũla wĩ wodinĩ ya Ngumo, na ũla wa Yĩindalanĩ wodinĩ ya Makĩndũ. Wakati tuliingia huku tulipata mashule iko na shida kubwa sana ya mijengo, na watoto walikuwa wanasomea wengine chini ya miti na wengine madarasa mabaya. Na mojawapo ya zile mashule tumefanya hapa ni Indalani Primary School, yenye tulipata madarasa imezeeka sana, mabati imepata kutu, na pia ilikuwa gumu hata kujenga tangi ya maji kwa sababu ya kiafya, hiyo maji ikitegewa iwekwe kwa maji ya mvua, iwekwe kwa tank, watoto wakunywe. Ndio tukaona ni mzuri kurenovate hii shule. Hapa tumekuja tukapata shida hiyo madarasa na ofisi, na tukaandika proposal kwa donor huko German, na pia tukapata ufadhili. Tukakuja hapa tukafanya rehabilitation ya madarasa sita, na tukajenga madarasa mbili upya, tukawajengea tangi ya 50,000 liters, tukawajengea choo, na pia walimu walikuwa wanatembea mbali wakimaliza masomo na kuja kazi asubuhi kutoka karibu kilomita 8 ndio wakuje shuleni. Wale wanakuwa posted upya na wanakuja bila means, walikuwa wanatembea mguu. Kwa hivyo tukaona kuna shida ya kuwajengea nyumba, na tumewajengea nyumba tatu. Nĩ ũtanu mũnene kwona anene onthe mayuma vaa sukulu wa Yĩinĩ. Nũndũ sukulu yĩilye na alimũ ũndũ ngwona vailye, nũndũ mevangie yu, ĩtina wa sukulu kũthea ũndũ yathea. Nĩna wĩkwatyo kabisa kana sukulu ũsu nũkwambata mean score. Ona nĩtĩkwaka boarding ya syana ii sikomaa vaa nĩ kana kĩsomo ĩkwinde nesa. Nĩ mboya syakwa tũtwie kũtw'ĩka. Nĩtũkũendeea na kũimprove kĩsomo kitũ, nakyo kĩkale o ũndũ sukulu witũ ũkyenjiwe wekala. Twĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya asyai, head teacher, syana na alimũ. Twĩ na target ya mean score this year to improve. Ngai namũathime monthe, na imeka nesa, na maĩtha na roho ya kwĩka masukulu nesa, ũndũ ũla matũvikisye. Naitũ ta asyai na alimũ nĩtũũsupport kĩsomo kyambate ĩũlũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũthi ũthyũmũonĩ vanini, nĩtũsyokethetye twambĩlĩlye kũya ngalĩkonĩ sya Matũngũlũ. Kathi vaasa. Ketha ndũthĩna ndũke, Nature Vital uitwe. Nature Vital Wellness Center. Nĩtwĩyũmbanĩtye kũkũetea ũiiti vau vakuvĩ naku. We mwĩkali wa Kĩtui, yuma kakalenda kaku. Wakatatũ wa matukũ 18, tũketha tũyĩitia mwingĩ otelinĩ wa Jamli's, ũla wĩ vakuvĩ na kĩvetelo kya National Oil. Na ũnĩ wake Wakana wa matukũ 19, tũyĩamũka Kitui Town, vau Parkside Villa. Mwaka ũũ, vayĩ kwĩkala na kyalya. Yĩĩ nĩyo ĩvinda ya kwosa ũima waku wa mwĩĩ na ũito ũla waĩle kwa kũtũmĩa ũiiti ũte na chemicals kana side effects. Kwa movoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Karibu Nature Friday, karibu Nature Saturday, nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Lakini mme wangu, asubuhi yote unaleta supermarket. Wewe unasema yote, yote gani? Si majani, tunakuja kununua majani leo kwa sababu gani? Chukue majani. Last week kuna majani ulitumia. Saa hii hata kichwa yangu inauma. Majani gani? Ulitumia gani? Unasema Helen? Unasema Helen? Mambo ya Helen yametoka wapi? Nafikiri wewe usiku huwanga unalala, kumbe unaingia kwa simu yangu. Hapana, mme wangu. Mi sisemi Helen, nasema Helen Tea. Kuja nikuonyeshe. Njoo basi mme wangu nikuonyeshe Helen. Njoo. Ni kubaya. Leo ningeshikwa. Ndio huyu Helen wako. Helen Tea. Majani chai halisi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 23 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengeea na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. O ĩngĩ wa kwambĩlĩlya ũsu wa matukũ 23 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 24 twĩ Tala kũthengeea na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Mart Supermarket. Wa katatũ matukũ 25 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 26 twĩ Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 27 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automart Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 28 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 07 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mũũngamĩi mũnene wa ward syonthe sya Matũngũlũ kana sub-county administrator Cosmas Masesi nĩwenda ene nthĩ na atongoi kauntinĩ ya Masakũ kũola ũteti wa tene na kũkwatĩanĩa kwaĩlya maũndũ ma maendeeo. Masesi aweta kana kũvikĩa vau ene nthĩ masukumĩe mĩlati ya vata ta kĩw'ũ, malelũ na ũiiti mwaĩlu katĩ wa maũndũ ma vata, na kya vata nĩ kũkwata mbau ũtongoi ũla wĩ vo vate kũlikya ũteti mĩlatinĩ ĩla yĩ vo kũtethya ene nthĩ. O ta ũu nĩwamataa ene nthĩ kũsũvĩa mĩlati ĩla yetetwe kwoo nĩ kaunti ya Masakũ vamwe na ĩla ya silikalĩ nene, vate kũvĩngĩĩswa nĩ ateti kana ala mate na mũvango mũseo ĩũlũ wa maendeeo. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Cosmas Masesi amataa ene nthĩ mevetane na ũteti ũte na maendeeo kana ũtonya ũvĩngĩĩsa maũndũ ala maendee na ũthũkũmwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Aiweta kana ĩvinda ya ũteti yĩnamba ũvika na no nginya ene nthĩ na atongoi methĩwe na ũmĩĩsyo na kwamba ũthũkũma wĩa woo. Mwene nthĩ, tũisisya tũũngame na vala ve maendeeo, tũyambwenda na siasa. Yu ti ĩvinda ya siasa, tũkwate kw'oko na tũiũngama gavana waitũ, ũla nĩ Madam Wavinya wa Ndeti, tũendee na mũthũkũma mwene nthĩ wa Matũngũlũ na across the county ya Masakũ, na ĩndĩ ĩvinda ya siasa yavika, tũkeethĩana na nĩsĩ nũndũ no kũtũngwa wĩanĩ nĩ kwĩanana na ũthũkũmi wake. Nditũngĩa gavana mũvea nũndũ wa kwĩthĩa na program ila ũendee na ũrun across the county ya Masakũ, na program ya NYS, twĩ na program ya ũnenga syana yĩia, mũsele na mboso. Na ĩndĩ gavana, nĩtwĩthaa na Governor's Cup kĩla mwaka, ĩla yĩendee na ũvithya mwana youth aendee na kwĩthĩa kĩlĩko kyake kĩkwatene, na tũendee na ũtethya wĩa wa Masakũ. Ndia gavana aendee na kwĩka nesa, na nĩsĩ ũthũkũmi nĩw'o wĩkĩa ũtũtũngaa na kũsyoka kĩvĩlanĩ kwa gavana no kwakya nũndũ wa kwĩthĩa maũndũ ala tũendee na ũkũna, maũndũ ala gavana ũendee na ũkũna, ai vandũ vangĩ maendee na ũtethya. Vai weta kana maũndũ kauta ala maendee na ũkũlw'a nĩ ene nthĩ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, wĩvo ũiiti na malelũ na maũndũ ma kĩw'ũ nĩmaendee na ũthĩnĩkĩwa na nzĩa ila syaĩlĩte. Mũno mũno andũ meneena ngewa ya kũtũmĩwa malelũ makĩwe ma school ECD classes, na maisyaĩw'a ndovo ila syonthe syĩtha ikwamĩte, na ĩndĩ kya mwiso maendee na kwongelwa ndawa sivitalĩ. Na neew'a mũyo nũndũ wa kwĩthwa na twĩ na ũtanu kwa gavana nũndũ wa kwĩthwa nũnaũie matinga kenda, na yu tũneena twĩ na matinga ana me nthĩnĩ ya West Ward, ala twĩsĩ kana nĩtwĩtha tũithũkũma kĩla ward na ngalĩ sina matinga meana, ĩtha nĩtweew'ĩka influence ya ũtema malelũ twĩkĩte mara. Ayongela kana ene nthĩ mena watho wa ũsũvĩa mĩlati kwĩthĩwa yetetwe kwa kũmatethya vate kũmyananga, kĩndũ kĩla kĩtonya ũmekĩa thĩnanĩ wa maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Ĩndĩ na ene nthĩ nenyu twamina ũnewa mĩradi nĩ gavana. Twĩna kũndũ kwingĩ twĩna bore mbingĩ syĩna solar ila siendee na anangwa, mĩveleki gavana kĩw'ũ naseũvĩtye kya kuma Ngalalya kũi Tala nĩkyaanangiwe pipes na andũ maeka ũkwata kĩw'ũ. Mwene nthĩ ĩla twaseũvĩwa project nĩ yitũ ndĩthaa ndĩtethya gavana. Kwoou ndiũkũlya mwene nthĩ tũendee na ũsũvĩa syĩndũ syonthe ila syatiwa nthĩnĩ wa kĩsio, either ĩ national government kana county government, nũndũ wa kwĩtha kĩu kĩitethya mwene nthĩ na kĩthaa kĩitethya mũtongoi ũla wakũna kĩu. Gavana endeea nesa na andũ endeea na ũtwĩkĩa maũndũ maingĩ maseo. O ta ũu yendaa ayumbe namo kũendeea na ũsukuma mĩlati ngalĩkonĩ yoo kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ na kũtethya mwene nthĩ vate kũlikĩla kana kwananga ũthũkũmi ũla ũtwaiwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Kwa mwene nthĩ nĩenda kũmũlilikany'a kana national government ĩthaa ĩnengete county government only 15%, na 85% ĩtiawa national government. Na ĩndĩ tikũlya atongoi maitũ ala me maovisi ma mayumbe ma Masakũ maendee na ũlũnga mũno the 85%, na mayekana ĩndĩ na syĩndũ ila devolved. Ta yĩ iseso twonie kũya Mwala. Kĩu nĩ kĩndũ kĩthũku vyũ kya mheshimiwa mũsakũe MP kũtongoesya youth manange syĩndũ syoo matethya. Project ya kĩw'ũ ta ĩsu nzeo yĩkĩtĩkĩte nthĩ ĩmwendee na ũkũa mĩveleki. Tafadhali ngũlya aheshimiwa ala twĩ namo tũekane na siasa, tũekane na project ii sya county, nũndũ syĩndũ syĩthaa syĩ devolved. Kuma Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.